Ay. Oh shit. Ma-disgraced ani. Two. In 400 meters, turn left on Cherubi Road. So this time nigawas ko 7:36. So let's see. Ako siya gi-google mga 16 minutes akong drive, so hopefully dili na ako ma-late. Good morning mga baby. Mga baby. Sa may tawag. Sa may dapat. Oops. In 1.5 kilometers, turn left on Kotra Road. So I was thinking I'm gonna do this a lot. I'm gonna go to places and I'm gonna take you with me. So you guys must be wondering, anong record bang ko mag-drive? No, this is actually dual purpose. I'm using my phone as a dash cam. So slash dash cam ning ako gibuhat karon, which is useful po. So simpak ko lang na incident, no? Simpak ko lang yun in town. O pagikahoy sa pagtuktok ro. But that's what the dash cam is for. In 500 meters, turn left on Kotra Road. Turn left on Conquer Road. Turn left on Kotra Road. Oh my god. Tugno kaayo. It's June, guys, and it's so cold. Ano damo sa kunaw, guys. Dako na kayo siya, pero ako may goal. Magniwang ko this year. Muna yung ako giingon mga 5 years ago. Yun, nagsigil ako dako. I'm sure daghag makarelate. But tawag naman, pikag-gores naman ta. Kung magpikag, oy, In 4 kilometers, turn right on Eastgate Parkway. so 4 kilometers pa. Sa Monday na ang akong G-test, guys. So I am very nervous about it. Kinahagbong ko sa ako first time. I feel like it is a scam nga, no? Well, ang akong
driver's license mo, expire na siya next year, 2022. So, nitake ko mga last year. Niya. Kanang inahag kong bisan kabaw na ko mag-drive guys. Ilan ako ka-years nag-drive. Pero feeling na ko ila ko ihagpong kay para, you know, I can go back and keep, you know what, I'm gonna drive. Okay, napigihan ako ka ng brake. So basta yellow light guys, pwede pa na siya. Madapa na siya pero og layo kanya yellow light na siya. Ayaw na lang kay maamtan ka grade sa tunga. Pareha na itong pareha ganina, murag naamtan ko grade kini brake man ko pero to, ayaw na lang yun mo. It's your call, but to be safe, brake na lang yun. Anyway, going back, nakalimot ko sa akong I lost my train of thought, pero it's about the GPS. So sa Monday, take na po Pugotro. First time was in Oakville. So, medyo stricto itong Oakville. Ang Barry, we'll see. But, tanan, gusto nilang mag-Orangeville. No, mag-Orangeville. Modo siguro ng Orangeville ng botlang. Pero, I tried to book sa Orangeville, pero kanang next year pa ang available kay tungo sa pandemic, limited na ang slots. So wow, niguro na lang kitaan eh. Ang giingon sa instructor kay if you fail, explain man nila anong fail ka. Ang ingon sa instructor, wala daw kumulengi ko mo ana kay ha sa di kadugay ang pag-ana. Okay, ay. Oh shit. Drive sa to guys, kay basi ka disgrace. Ma-disgrace ta ani. Kalimutan po ko sa akong istorya. But chika-chika ta guys. Nabay nagtanaw ako. Lisod kini mo kay kauban. But come In on. 400 meters, turn right on Eastgate Parkway. Oh shit. No dumping. So ayog kalibang kuno guys. No dumping. So dili maglabay basura. Kay ba ko oy, grabe mo ha. Turn right on Eastgate Parkway. Okay, so mag-right ka. Turn right. Meters, turn left on Tompkin Road. First time ko ni Agi diri guys. 70. In 500 meters, turn left on Tompkin Road. Left. Depende kaya sa GPS bawa na gyud ko'y ganang sense of direction. Bisan Turn nagbalik-balik ko. left on Tompkin Road. Nagbalik-balik ko drive aning lugar na kay kung katuon. Oops, nanlapas na ko. Yatay boy.
You know what? I'm gonna muna naka-delicate aning atong pag-drive guys, kay naka-dash cam ko niya i-upload ko sa internet kitaan sa mga silupin police nganong silupin kay gibali ang police silupin para dili sila kaila, pero ako ga-explain makitaan sa silupin nga nag liko-liko ko bisag na ay kuan traffic light. So muna siyang akong old work guys, I'm gonna show you kanang sa right guys na ingon nga eco-lab. Di ako nag-work for 2 years. Daog ko diha guys, mga animal lisod kayo ning Pinoy tagay so okay kasi kung saan mo kamal dito di yun mo kaya ang powers nila, matikal ka na lang sige pangaway. Attitude is real. Pero doon kayo diri akong new workplace sa Pilipinas, layo siguro kay mabaktas raman ako from Ormoc City, mabaktas ra gyud tanan as in bisag init kaayo ako gyud nabaktason kay anugunan ko split naram ko diha sa unahan niya mahadlok ra kamo ito mo sakay kag motor niya nabulahan ng tag pamanit guys, di man ko mo ito mo lagom ra bitaw eh. Ang traffic man yung dere 7:48, yes, makaabot ko on time, dili ko malate. In 500 meters, turn right on Kamao Road. Next right there. So guys, maabot na ko. So napatabukon yun na nimo sila guys, bisan pa og sayop sila na ganitaw hunong gyud ka kay mga animal na sila guys, mabuhog sila na ikaw ba'y masayop hindi sila katabok ano ito na umod man ko. In 500 meters, arrive at work on the left. Thanks for watching. Please don't forget to like, share, subscribe. Click the notification bell. And see you on my next vlog. Bye.